Iha ámbitu komemorasaun loron 16 Dia Ativizmu kontra Violénsia Bazeia ba Jéneru no loron Direitus Umanus nian, Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste ohin organiza atividade street campaigns, ho objetivu atu fahe informasaun ba públiku kona-ba Konvensaun númeru 190, ne'ebé ko'alia kona-ba halakon violénsia no asédiu seksuál iha servisu fatin. Liuhusi fahe póster, panfletu no seluk tan. Tanba ne'e maluk sira, atividade ne'e hala'o iha Palásiu Governu nia oin, ne'ebé sira fahe panfletu ne'e ho liafuan sira oinsá atu hapara violénsia kontra feto, no mós asédiu seksuál hasoru feto iha servisu fatin. Tanba ne'e tuirmai ita sei halo entrevista ho portavós Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste, Señora Etelvina Sarmento. Di'ak, husi atividade ida-ne'e, liuhusi loron komemorasaun dia 16, kampaña ativizmu ida-ne'e, ami halo, ami fahe informasaun, sensibiliza informasaun ba maluk traballadores no komunidade sira kona-ba C190, kona-ba hapara violénsia no asédiu iha fatin servisu. Liuhusi atividade ida-ne'e oinsá ita bele promove Konvensaun C190 ida-ne'e atu ita-nia governu sira bele haree hodi bele ratifika Konvensaun 190 ne'e rasik. No mós ita bele fahe informasaun ne'e mós ba ita-nia maluk traballadór sira ne'ebé maka dala ruma hetan violénsia no asédiu iha fatin servisu maibé nonook de'it, ta'uk lakohi atu ko'alia sai. Ho intensaun ida-ne'e liuhusi organizasaun KSTL fahe póster no panfletu sira atu bele fahe informasaun to'o ba traballadór sira no komunidade sira kona-ba violénsia no asédiu iha fatin servisu. Mais ou menus to'o oras ne'e, ko'alia kona-ba asédiu no violénsia iha fatin servisu nian. Mais ou menus to'o oras ne'e, husi ita-boot sira-nia fatin rejista kazu ne'ebé liga ho asédiu no violénsia iha fatin servisu ne'e, mais ou menus oinsá? Iha fulan hirak liubá, ami mós sensibiliza iha kompañia sira, ba iha servisu, ba iha traballadór sira-nia servisu fatin, ami atu husu kona-ba informasaun kona-ba violénsia no asédiu iha fatin servisu, ami simu informasaun iha lima, kona-ba violénsia no asédiu iha fatin servisu, i dala ruma mós ita-nia traballadór sira ta'uk lakohi atu ko'alia sai. Sira hetan maibé ta'uk atu lakohi ko'alia sai, ho razaun tanba ta'uk lakon servisu. Ho nune'e iha fulan hirak liubá ami identifika kazu lima, sira hato'o keixa ba ami kazu lima. To'o agora ami sei halo prosesu ba kazu ne'e no husu governu atu bele ratifika konvensaun ne'e para ita bele forte liután hodi prevene violénsia no asédiu iha fatin servisu. Bainhira mosu kazu sira hanesan ne'e, sá solusaun maka ita-boot hanesan KSTL ho nia membru afiliadu sira, saida maka ita-boot sira halo? Liuhusi dalan mediasaun ka prosesu liuhusi dalan judisiál sira? Kuandu liuhusi KSTL, kuandu identifika kazu ida hanesan ne'e, entaun, em primeiru, ita, kazu ita tenke, ida-ne'e hanesan krime, entaun ita tenke liuhusi prosesu legál ne'ebé iha. Prosesu legál ne'ebé mak iha, entaun traballadór sira ne'ebé mak hetan kazu ne'e, KSTL fó asisténsia hodi liuhusi dalan ba prosesu legál sira. Ohin ita-boot dehan ita-boot sira halo sensibilizasaun informasaun iha kompañia privadu sira. Oinsá ho instituisaun governu no servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade atu haree ba kestaun ida-ne'e no ratifikasaun ba Konvensaun ida 190. Konvensaun ida-ne'e la'ós ko'alia de'it ba setór privadu sira, no konvensaun ida-ne'e ba setór hotu-hotu no ba traballadór sira hotu no ba voluntáriu no ba ema ne'ebé mak buka servisu. Ida-ne'e konvensaun ida-ne'e kobre hotu. No ba iha funsaun públika sira ne'e, servisu na'in sira ne'ebé maka iha parte governu nian mós ita fahe póster ba sira, ita fahe sensibiliza informasaun ba sira kona-ba violénsia no asédiu iha fatin servisu. Atu nune'e ba iha servisu na'in sira ne'ebé mak hetan violénsia no asédiu, bele reklama sira-nia problema ne'ebé mak iha no labele ta'uk atu nonook de'it iha sira-nia fatin. Instituisaun governu nian ita-boot sira tama nian? Ami-nia parte, sin, parte Estadu nian mós ami tama hodi fahe informasaun no fahe póster mós iha ne'ebá. Iha área remota sira também haree kazu sira akontese barak liu iha munisípiu. Karik ita-boot sira ekipa mós tama ona to'o baze para fahe informasaun. Ba iha área remota sira no ba munisípiu sira, ami-nia parte sei iha munisípiu tolu de'it, Baucau, Bobonaro ho Ermera, no iha fulan kotuk ami bá iha Oekusi, ida-ne'e mós ami fahe informasaun ba iha traballadór sira ne'ebé maka ita dehan iha área remotas dala ruma sira menus informasaun ba iha violénsia no asédiu no ba iha aktu sira-ne'e. Entaun iha fulan hirak liubá mós ami fahe sensibiliza informasaun sira mós ba iha munisípiu tolu ne'ebé maka hanesan ohin ha'u mensiona. Kazu asédiu oras ne'e akontese barak liu, ita haree katak realidade ne'e iha instituisaun liuliu universidade sira. Karik ita-boot sira mós rona iha. Bazeia ba asédiu sira ne'ebé maka ita rona sai virál tebetebes iha fulan hirak liubá. Ida-ne'e ami-nia parte mós koko atu kontaktu ba iha parte sira ne'ebé maka hetan asédiu, maibé iha ne'ebá prosesu la'o ona, entaun ami labele tama. Se prosesu la'o ona, entaun husi ami-nia parte sei husu informasaun atu karik prosesu seidauk la'o, ami-nia parte husu, maibé iha ne'ebá ami rona informasaun katak sira-nia kazu sira ne'ebé maka iha prosesu la'o ona. Konvensaun ne'e rasik aprezenta ona ba governu? Konvensaun ne'e ami aprezenta iha tinan hirak liubá aprezenta ona. Aprezenta beibeik ami to'o ona Parlamentu Nasionál hodi atu aprezenta mós konvensaun ida-ne'e ami aprezenta hotu ona. No liuhusi ida-ne'e ami bele promove nafatin konvensaun ida-ne'e atu governu bele haree no tau matan no tau intensaun mós ba sériu ba iha konvensaun ida-ne'e hodi bele ratifika konvensaun. Ba situasaun ida agora ne'e daudaun, feto sira liuliu ita-nia feto sira atu deklara bainhira sira hetan asédiu no violénsia ne'e sira ta'uk. Depois de ita-boot sira, maneira saida mak ita-boot sira halo ne'e bele konvense feto sira bele deklara situasaun ne'e. No bainhira sira deklara ida, sira ta'uk lakon servisu. Depois de ita-boot sira prosesa kazu ne'e ba oin, sá solusaun mak ita-boot sira fó bainhira feto sira hetan iha situasaun ida-ne'e? Di'ak, tanba la fasil atu ita bele rona ema seluk nia hanoin kuandu hetan ida hanesan ne'e. No em primeiru husi ita koko atu bele husu ho neineik, husu ho neineik, no husu ho, labele ita bá ho razaun, ho ita-nia razaun ne'ebé maka saida tanba kuandu ita bá ho neineik, entaun sira labele atu hato'o. Tanba dala ruma ita bá sira sei ta'uk lakohi atu hatete tanba husi empregadór razaun tanba lakohi lakon, ta'uk lakon atu servisu. Entaun ho nune'e ita buka meius oioin hodi bele konversa ho sira karik sira hetan violénsia no asédiu ruma iha fatin servisu, bele hato'o liuhusi númeru telefone ka, bele bá diretamente fatin KSTL nian, hodi bele hato'o mai ita. Oinsá sira iha servisu fatin hetan violénsia no asédiu. No dala iha fulan hirak liubá ami halo sensibilizasaun iha maluk traballadór balun ne'ebé maka hato'o la ta'uk atu lakon servisu, tanba ne'e nia dehan nia dignidade. Hanesan ema ne'e nia dignidade, entaun nia hato'o, ida-ne'e mak hato'o mai ami, iha mós patraun nia oin no ami foti nota kedan ba iha kazu ida-ne'e. No iha kazu balun, traballadór balun lakohi ta'uk atu, lakohi atu ko'alia, entaun sira bele komunika ami, no ami mós prefere karik sira lakohi atu ko'alia iha públiku, bele bá iha ami-nia fatin hodi relata problema ne'ebé mak sira hato'o hasoru iha servisu fatin.